trépate, trépate. Y aunque me duele el alma, voy a olvidarte. Y aunque me duela. Esta es una caja de bajo de presión para turbos y turbitos. Como ustedes pueden ver, el parlante al soltar su sonido se encajona aquí porque esta tabla no le permite la salida del sonido. El sonido se encajona, golpea y rebota hacia el cono, obligando a que el cono tenga más vibración hacia atrás, no hacia adelante. Lo obliga a soltar un bajo puro por la parte de atrás. Este bajo, al encajonarse aquí, su resonancia más la velocidad del sonido, la presión que ejerce al salir por la manera frontal, de una manera inmediata, eso es lo que se llama un sonido turbo, ya que el sonido sale de una manera inmediata.